Bertrand Cantat, révélation malaisante sur sa jeune compagne et ça a à voir avec son fils Milo. Bertrand Cantat s'affiche avec sa nouvelle et très jeune compagne. Ça ne passe pas. Selon Paris Match, il y aurait un lien troublant avec son propre fils, Milo. Il pensait pouvoir se fondre dans la masse et se murer dans le silence. Mais la vérité ressurgit, brutale, 15 ans après le suicide de Christina Redi. La justice vient de rouvrir l'enquête, relançant un débat qu'on croyait clos. Et ce n'est pas tout. Tandis que les projecteurs se braquent à nouveau sur Bertrand Cantat, une révélation dérangeante s'ajoute à longue liste de griefs. Depuis plusieurs années, l'ancien leader de Noir Désir vit avec sa compagne, de plusieurs années sa cadette. Très jeune. Trop jeune? Le malaise est d'autant plus grand que cette dernière aurait été dans le même lycée que Milo, son fils. Une information confirmée par plusieurs sources locales à Paris Match, et qui réveille un profond malaise. Cette proximité interroge, dérange, et jette une lumière froide sur l'intimité du chanteur qui a déjà brisé tant de vies. Comme si Bertrand Cantat continuait d'exercer son pouvoir de fascination, même auprès des plus jeunes, malgré son passé criminel. Milo, l'ombre et le trouble. Cette relation entre Bertrand Cantat et sa jeune compagne fait d'autant plus de bruit qu'elle implique directement son fils, Milo. Ce dernier aurait fréquenté le même établissement que la jeune femme, à Bordeaux. Une coïncidence? Peut-être. Mais les symboles, eux, ne mentent pas. Alors que le frère d'Alice tente de se faire un nom dans la musique, loin du poids du patronyme, son père s'affiche sans gêne avec l'une de ses présumées camarades de classe. Une provocation de plus? Ou l'ultime preuve que ce pseudo-dépressif faussement rongé par la culpabilité n'a aucune limite? Le malaise est d'autant plus profond que le musicien, malgré ses retranchements, continue de générer des revenus grâce à ses anciens succès. Il ne monte plus sur scène, mais reste actif via son groupe des Trois, soutenu par des fans fidèles, parfois aveugles. Pourtant, les voix féministes n'ont jamais cessé de crier à l'indécence, à l'instar de Lio, quitte à se crisper les masculinistes et autres décérébrés du même acabit. En 2018 déjà, ses concerts étaient perturbés par des militantes dénonçant l'impunité d'un homme jugé, mais jamais vraiment condamné par la société. Aujourd'hui, sa nouvelle compagne rouvre la plaie. Bertrand Cantat, des actes indélébiles. Tandis que Christina Redi repose dans un petit cimetière de Moustet, sa voix continue de résonner. Dans un enregistrement audio laissé à ses parents, elle évoquait sa peur, sa solitude, son désespoir. Avec Bertrand dans un état aussi grave, on peut à peine respirer, confiait-elle. Ce cri n'a jamais été entendu. Classé sans suite, la plainte n'a pas abouti. Il aura fallu un documentaire choc sur Netflix, des témoignages glaçants, et la ténacité d'une avocate pour que l'enquête soit enfin rouverte. Il ne s'agit pas de vengeance, mais de justice. Et de mémoire. Car dans l'affaire Cantat, ce ne sont pas les dates qui comptent, mais les silences. Et ils sont nombreux. Autour de Christina Redi. Autour de Marie Trintignant, morte sous les coups de son compagnon. Autour d'Alice, leur fille, qui a préféré ajouter le nom de sa mère à son état civil. Autour de Milo, qui avance dans l'ombre d'un père omniprésent, parfois gênant. Et autour de cette compagne, si jeune, si effacée, dont l'histoire est déjà teintée de soupçons. Peut-on vraiment parler d'amour, quand les rapports de domination sont si évidents? Face à cette chronique d'un malaise annoncé, une seule certitude, le féminisme n'oubliera pas. Et ne pardonnera pas.